Plenty people don come dey vex for Wizkid say, "Ta, who born you? Wetin dey work you? Why you come talk like this with 001?" No finish for that one o. Wizkid sef don still come talk say Don Jazzy, wey we know say na boss and na father wey him be of many children, just like Abraham wey dey for Bible. He don come talk say Don Jazzy say na influencer wey he be o. Dey try come look down on my G, on the general overseer of Mavin. This thing no come go well. People come dey para. Say, "Young man," people come dey open eye. Say, "Young man, how dare you? Wetin born you? Where dey work you? Your nut don dey loose. Why you come talk like this to senior men?" Make una hear wetin people dey talk about Wizkid for insulting 001, the Davido and Don Jazzy. Oya, make I read them one by one, give una. Una no go anywhere o. You go happy because e sweet. The first person wey come vex for Wizkid na our super, super blogger, influencer, Tunde Ednut. He don go ask Wizkid whether him no get respect, whether he no sabi respect, whether dem no teach am respect. As him come insult Davido and Don Jazzy. Don Jazzy, you are forever respected. This one na Cubana Chief Priest. Na him come talk o, say Don Jazzy na legend. He will be everly respected. Say make him no follow wetin this small boy dey talk. All this one na people wey dey vex with Wizkid as him go insult Davido and Don Jazzy. So, you know say when things happen, people go everly go open your nyash. Now person don come go the whole picture of when Wizkid dey celebrate Don Jazzy's birthday, dey call am boss. This person come vex say no be person like Wizkid suppose come insult Oga Patapata wey be Don Jazzy. Woo! The original plantain seller, Timaya, don go tell Wizkid make him go sleep. Say no be plantain dem dey sell here. That was sweet. Chai! Who send Wizkid this kind thing? Because of say Odumodu don go comment for wetin Wizkid post about Davido. Davido don vex, come unfollow Odumodu. My people, wetin be una take on this gbege? Chook mouth o, make people feel say you dey around. I know wetin una fit do, my country people. Another influencer don come talk say Wizkid career is dead. Say im music career don finish kpatakpata as im come insult Davido and Don Jazzy. Say im career don finish kpatakpata. Oga Kpatakpata sef don come respond say, but you don collect influencer award last last. Im come talk say Wizkid sef once once that year bin don collect influencer award. Why im come vex for im own influencer award? I like Don Jazzy. Na senior man, na im wey this nigga be. The way im dey take handle matter, na im make me dey respect am. Oga, actually for you o. Mr. Macaroni sef no dey happy with Wizkid. He say you are very, very disrespectful. He say you are very, very disrespectful. Na wetin Mr. Macaroni tell Wizkid be that. This na people wey no dey like jump into things for social media. But before you see am come chook mouth for this thing, im don vex. Im don vex. E no good. People don still go dig out picture and post of Wizkid wey thank the Eddie Banch and Don Jazzy for housing him when him been produce in jams that year. Now, people dey try show am say na this man be dey help you that year wey you be nothing. E dey accommodate you. Na now wey you for come respect am, na you come dey disrespect am. Dey do you? Eh? See as I come open eye like say na me wey e be. But wetin Wizkid do so, e good? Na country people, make una enter comment section. Oya, drop your own take on this matter. Make others for come learn. No, Wizkid is very, very insultive o, if you ask me. Now, you don come say Davido no dey write song, which mean all the song wey Davido dey write, say na people dey write give am. Na wey him come talk this one so. So the fire dey go on. Instead of make him look for water to quench am, he come put more fuel and kerosene. Say make dem tell Davido make him drop the song wey him use him own hand write am. E good? The decision is yours. Wetin una talk, na im wey me I go take. Oya o, enter comment section. Chai, Peruzzi don vex. Say na my oga, na you come dey talk like this too. Wizkid don come talk say lizard don mad again. Wetin make Peruzzi come call Wizkid lizard? Na because of say him body small or him dey see am bone for body? Wetin happen? Abi because him don come insult him boss? So Peruzzi now don vex, come call am mad lizard. Woo! But Wizkid, if na me be you, for just apologize give these people, comot body o, because people wey insult you plenty too much o. Davido now don say this thing don too sleep, make him come answer Wizkid. As Wizkid come talk say him no fit write song, Davido now come talk say him get 80, 80, 80 hit songs. Say Wizkid no get even one. This one come sound like say no be true. Wizkid, Allah your boy. Even when you see me ride by, Allah your boy. You give me that time, Allah your boy. That was his song now. I know say when person vex, you know, you go talk wetin you no for like talk. Maybe say, maybe Davido too don vex. Na why he talk say him get 80 hit tracks. Say Wizkid no get. Wetin be your take? My nigga, my nigga sef don show for this matter. Very Dark Man don come begin come apologize for wetin him wan follow yarn for this matter wey Wizkid insult Davido and Don Jazzy. And I know say plenty of una no dey like wetin Very Dark Man dey talk. So na why him first apologize for wetin him wan drop. Na bombshell wey Very Dark Man wan drop. And when him drop, I go bring am come here, come give una, my country people. I no dey carry una play at all, at all. Oh boy, yeah. OJB, the cult itself, na him come close the chapter. Say the last time wey Wizkid bin get hit song bin be twa, that is, e don tey be that. Say this thing wey be bobo juice. Chai, Wizkid. For me, if I be you and your teammate, I for say me you apologize give 001, Davido and Don Jazzy, the boss, for wetin you talk about them. Say make dem sorry o, say na mistake e bin be. 'Cause wetin people dey talk about you so, e no make sense. And these people na senior men too for industry, wey be say once once you suppose wan collabo with them. When your brothers wey dey on top with you dey vex for wetin you talk, make we leave pride give for ground or put am for back, close am, lock am keep first. Understand? Make pride no come spoil matters give us. Go apologize If na me be you, give these people. If you just say na prank, people go just laugh pass. Na my own take be that. My country people, una own take, na im go be the paramount, na im go be the koko. Wetin be una take on this fight wey Wizkid dey fight Davido and Don Jazzy? Say dey call Davido, say if him drop jam the day wey him drop, say nobody go know say him don drop jam. Dey call Don Jazzy influencer. These things wey him talk no make sense. So people don come dey chook chook mouth on top Wizkid, say you dey mad, you dey craze, wetin dey do you? So many things wey dem talk wey no legit. Wetin be una take? Una think say wetin Wizkid talk to Don Jazzy and Davido, e make sense so? Or una talk say e dey okay, na normal gist wey industry suppose dey gist? Wetin be una take? Make una run enter comment section. Drop your take on this palava. Make people for follow learn. Una be my country people and I love una scatter. Gracias.